Long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha hwnwi khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tang salo phungni simi sarik jora awaimungo ongkhorkha Chongbario batainai Swapna Debbarma. Tang sal phungni jorani simi Kalinagar, Ramnath, Murabari ni kami kamio thangwi Bubagrani Tipra Mothani bodolno kwplai khlainani bagwi kokbirmung khlaiwi amchaini joto okra chakrarok bai koklam salaimani yagulo paithago Murabari rwng nokholao kaisa bodolo hammani panda songchajakha. O bodolo hammani pandao khung bachisa nukhungni khorok sara chuku chisa voter BJP, IPFT bodolni bana yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. O pandao manjak phaikha 11 Mandwi Bidhan Sabhao Tipra Mothani wngwi Chongmario batainai Swapna Debbarma tei bono logi rwphaikha spokesperson Anthony Debbarma, TWF ni adongjwk Nupur Debbarma, TWF ni secretary Dina Rani Debbarma tei Murabari amchaini kwbangma Tipra Mothani adongrok bo haino manjak phaikha. Live, live, live. Acha. Ma'am, tini kubuni bodol ni wngwi tini o Tipra Motha haphaima bwswk wngkha nukhungni borok sokphaikha? Au tini oro Poschim Moheshpur, Poschim Moheshpur tai Purbo Noabadi, oro o thalai kaisa panda narwklaikha, o joining program. Oro o 51 poribar ni 180 voter. Omo hai khe tini chini Tipra Motha o 91 voter. 91, 191 voter. 191 voter Tipra Motha o join khai paikha. Au borokno ang paiphle hamjakma tei chobani chibai yapharo. Bubagrani hamjakmani marini bisingtwi tei thansani marini bisingtwi borok sothik somoyo borok bichar khlaikha. Tamni himale bwskango chini February ni 16 tarikho chini vote wngnani thangwi tongo. O vote wngkha chini one last fight Bubagrani. Harega to harega to harega, jitega to jitega, lekin karke rahega hini Bubagra samani. Au borok bo bongni o vote, pobitro vote no magna khlai liya. O pobitro vote Bubagrani thansani mario khiklainani bagwi no Andhra Somari vote rinani bagwi phaimani bagwi borokno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharo. Borok bo bodol ni wngwi phaiya? Borok wngkha bishes khe BJP tei CPM ni tei IPFT ni kisu songkhok tongo, omo hai khe borok tini Tipra Motha phaikha. Hambai.